Lihimi a ni ka chɛ mini n yidana. N yidana maa n-nyɛ ma, binshɛɣu yi kpe o, di tɔrimi. Di zuɣu a ni kul ni di binshɛɣu kam maa zaa, man nimbaŋsim n kul ʒimi ka yuunda. A noli ni bɔra, ka a zinli bɔra ni a ni na yihi yɛtɔɣ shɛli maa na. Bɔrimi ni yɛla ka a baŋ m mi a ba, m mi a ma, ka yi pa daadama ka sanim yɛn ya. Yi nyɛla tiŋ vurisi. Shiniri n-nyɛ ti ni zaŋ ba boli zɔri maa. Yɛla pam niŋ ya kpe, ka ban tab noya gari kɔbiga. N ku niŋ shɛli yi ti niŋ shɛli, di tarigirila yɛligu. Daŋ n-daa beni ka Naawuni baligi ti ba pam, amaa bidibila mini o ma daa be daŋ maa ni n-gbubi arizichi maa ka di viɛla. Amaa o ma maa daa yihi o mi kpaŋa ka o chaŋ shikuru tiŋ duli. O ba yikpɛrila ni n-daa nyɛ Zimbo. Zimbo mi gba daa zahindimi ni o zaŋ o bipuɣimbila n-zaŋ ti bidibila ŋɔ o yi karim ka kuna. Ka bidibila ŋɔ ti kuna ka o suhu gbaala paɣa so Dabaŋ. Ashee bipuɣimbila ŋɔ daa pa ninsala, o daa malila wahu sifa n-leeri wahu. N ni yɛn zaŋ shɛli taai m-bala, Naawuni zuɣu a ti ŋmani wahu ka baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bi deeri taataasi balee taakɔɣana. Nonsense! Wai! A bia paɣa maa n-nyɛ tiŋ vurugu maa. Di chɛ ka ti ku chaŋ ka a ti yihi o. Di nyɛ lala ba, ma ti mini o ku tooi beni n-yaba. Kpaliŋkpaa n-daa ti baŋ yɛlli ŋɔ, ka bo n-niŋ? Bo n-tahi li ka bia ŋɔ ti nyɛ wahu, ka daɣila o malila barina ti bidibili ŋɔ? To ŋmaligi nyɛ din biri duŋ shɛli zimbu o mini daŋ maa sunsuuni. Yɛla n-dɔni ŋɔ, chɛ ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ, dini ka ti boli tiŋ vurugu. M bɔrimi ni n yɛli a ni a bidibigi maa bipuɣimbila maa ŋun nyɛ wahu maa bee yiŋ maa maa. Wai! Ka ninsal ti ku nyɛ wahu. Sinii ŋɔ be a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahdali. Sinii maa ka ti boli tiŋ vurugu. Chɛ ka ti nya yɛla maa ni daa pili shɛm ni din naai shɛm zaa. Tiŋ vurugu.